30 sala serkeftina Kurdan e, em ê sax bijîn. حديث الجواب ولا لا؟ مشورك حديث؟ Hanbali oh gimana? Ya. Ya, öyle. على رياضيك يعني باشه مدعوين ان شاء الله في عسير من الرياض ان شاء الله. لا سيدي عبد العزيز جديد. إن شاء الله. عسير الكار. اه اعداديات. هو اللي واصل كما هو مديري يقول يا حزناك يا مدير. قوة مستمدة شوية. لمنهج التدمير. Sosyal Demokrat digetin heta ê. تقول كلمة مو إدارة إدارة هذا شنو؟ يحكي متزوج قضايا طبيعية لوحة صحراوية حسب بس ما أو كسي فرمانة تغير سيد أبو شعر فاطمة دينوني فينا تبي إنسان أو يقول لا قال في داخل بيتي ممكن أشتري أشتري قال أشتري بيتي ما شاء الله يبيجي جندرما في نفسي. طلبة شرط كان تسمعنا انه داري. Bînerê Hêja Xuştivî bi helkeftina vekirina yekemîn pîşangeha hunerê şêwekarî ya hunermendê hêja berketî Kak Fehmî Balayî me ferzanî em çavpêketinekê digel hunermendî Fehmî Balayî bikeyn. Pêşiyê Kak Fehmî Balayî her wekî em zanîn ev e yekemîn bizava rûşenbîrî ye anku pîşangeha hunerî ye tête vekirin li sala 1993. Bi vê çendê em pîrozbahiya te dikin salanî û daxwaza jiyaneka serkeftî bû te dikin. Her bi vê helkeftinê ez spasiya televîzyona Yekgirtin dikim bo wê renca wan kêşayî û wextê xwe terxan kirî bo vê çavpêketinê hêviya me ew e serkeftî bin hemî programê xwe de. Kak Fehmî suala teqlîdî ya ku em her neqil bo hunermendî tewcîh dikin çi xwendingeha hunerê şêwekarî tu yê daxbar bûyî û kî ye hunermendê teşkîlî yê ku yê cîhanî ku tu pê daxbar bûyî? Dîtina min wek xwendingehê hunerî rengekê giştî ez şanaziyê pê dikim. Taybetî her babetek dixwazî dibû xwendingehekê. Dîsan hunermendê cîhanî her êk uslûbek yê taybetî rêbazeka taybetiya huneriya hey, her êk şiyaye qonaxeka hunerî bibirît û rêbazeka huneriya taybetî. Bes yê pitir ku kar ser min kirî û nuke ez kevalê xwe bi kar tînim ke babet ez pitir beref waqiiyet yanî xwendingeha waqiî û dîsan ya surrealî ku ez çêm pitir wî babetî diyar bikem bi zimanekê hunerî beramber xelkekî beramber mujtemê. Dîsan ew reng yanî bo min wesa diyar e ku ez gelek hez ji hunermendê întibaî dikim bi taybetî Rênwarî, Sîzanî. Hindek hunermendê dî yê ku surrealî wekî Salvador Dalî dewrekê bilind hebûye ji ber vê çendê gelek babet û gelek hevalên min li ser van xwendingeha hatine lêkvekirin. Kak Fehmî yekemîn car te firçe helgirtî da ku kevalekê wê nebikey û ew kesê pê tu paldar kirî bû vê rêkê. Me diviya te bi me diyar. Rastî te diviya diyar kem ku Necîb Balayî ye ke tu wextî de her xêzana me de di bîdayetê de bîdayeta salê 70 û wê ve beref 75ê ve dewrekê bilind hebûye ser dewrê rewşenbîrî taybetî şi'r yanî her helbet şi'r û huner peywendiyeka mukim ya gelê keyt hemî xwendingeha da. Ji ber vê çendê ke Necîb Balayî ku birayê min e û hozanvanekê genc e karek ser min kir yanî yê rastew xwe beref paldanekê bû vî karê hunerî. Dîsan yanî xêzanê taybetî yanî xêzana me şekilekê giştî karekê gelek tejî am hate kirin beref paldana min bû karê hunerî û ez pal dame vî karê. Firçe rakirî da ku kevalekê wê nebikey. Yanî emrê te çend bû kiş merhelê da bû ya? Ez li sefa duwê îbtîdaî bûm. Merhelê 12 fetrê da bû dehê 12. Min bû cara êkê resim çêkirî min bi resmê mêweka tirî çêkiribû digel îşiyekê tirî ke tabietê Kurdistanê, siruştê Kurdistanê hemî rengê ciwanî û hemî rengê ciwaniya hunerî yê tê de diyar bû. Ji ber hindê ez şiyam pitir beref vî siruştî biçim ku yekemîn xet mikêşa yan qelemê risasî min hatiye textîtkirin ke îşiyekê tirî bû digel mêwatirî bi vî şekilî. Dîtname bû kevalê te Kak Fehmî. Wesa diyar e ku rengê binefşî an ku tederuca rengê binefşî û rengê şînê tarî gelek ya diyar e hemî kevalê te da. Aya egera hindê çi ye û ew reng çi mena dide li dev te? Dîtina min wekî min diyar kirî ku xwendingeha întibaî pitir berev van renga ve diçîtin. Yanî ev renge rengê serekî ne di vê xwendingehê de û dewrekê bilind yê hey. Taybetî eger sehkeyne kevalêt hunermend Sîzanî yan yê Rînwarî wesa bû min diyar bû ku siruşt yanî eşqa min digel siruştî taybetî siruştê Kurdistanê bû min viyaneka wesa çêkir ku ez berev vî siruştî biçim. Helbet ev siruşte jî gelek cara bûye piştevanê milletê Kurd beref çend karesat û derdeserî serê vî milletî hatîne rengê her ev siruşte bûye ta navî milletî hatî ne ku çi cîhetê didî. Ji ber hindê ez danim rengekê yê siruştî û bi dîtina min ez gelek pê murtah dim wextê ez vî rengî bi kar tînim. Rengekê xweş e bo dîtinê yê murîh e digel. Rengekê etfa û rengekê xweşiye û rengekê karesatê di miletê Kurd min bi rengê di xweşiyê diyar kirîn. Kak Fehmî, qonaxê wênekirina kevalê te çi dest pê diket? Yanî em zanîn ku an fikre ye an ewilî firçê rast ken hemî hunermend. Dîtina min berî salekê min muhaderek li ser vî babetî dabû, Merahil îbda fîl fen, yanî qonaxê dahênanê di hunerî de. Ez wisa dibînim ku hedet yanî eger di waqi'î de nehête rîdan hunermend bîr lê naket yan jî em neşên bêjîn ku fucaî yan îlham e bo têtin tebîrê biket. Dîtina min çar merhela de. Merhelê êkê dê hedet peyda bît, dê xwe berde xwe hazir ket, xwe amade ket bo vê fikirê ku çawa dê şêtin dest xwe veînîtin. Piştî hingê merheleke dî dê şêtin çawa gehînît, yanî wê fikirê dê çawa şêtin lêk detin ku bişêtin bibîte wek meseleka gehandin, yanî fikira wî de ev be gehîte wê wê hizra wî dibêtin. Merhelê siyê dê şêtin danît wek fikir seytera kamil serket û dê wê fikirê tenfîz ketin. Merhelê çarê merhelê tetbîqê ye û ku tişêtin tetbîqa wê fikirê biket danana şikil û mezmûn. Bes li vêrê bi dîtina min ez wextê skêçê çêdikem yan fikirê di mewzûê de dikem pitir ez bi renga ve diwestim yanî danana tewzîa renga ya şikilî yanî tewazinê û înşaê û bu'd û teknîk û ev mesaîle gelek giring in belê gelek giring in di kevalê de ji ber hindê ez giring dimê. Çimkî nimûna vê çendê jî eger hedeta Curnîka ku rejêma Elmanya bi serê Curnîka neînabaye Picassoyî tevkîr lê nedikir. Boçî berî hingî ew gundê Curnîkan ji kir. Ez jî her wisa her hedeteka çêbît, her rîdaneka peyda dibît ez hizir lê dikem di wextekê dirêj de renge hinde care renge di wextekê nêzik de ez digihime hizira dimahiyê û dikeme kevalekê hunerî. Kak Fehmî her wekî em zanîn tu mamostayî Peymangeha Hunerê Ciwan li Dihokê. Hestê te çi ye demê tu dersa nîşa telebê xwe didey an? Bi rastî ez dibêjim çi cîhan ji cîhana hunerî dixweştir nînin. Wextê ez diçime di jûrê ve yan ez di jûr di sefê de ez van gencê di paşerojê dibînim ku bi xwesa bi dilekê paqij û bi eşq berev hunerê kurdiyê resen hatîn. Divêtin şev û roja em bikeyne êk da bişên xizmeta vî miletî bikeyn. Çunkî nûke wextê şoreşa rewşenbîrî ye. Ji layenê edebî û ji layenê şaristanetî, ji layenê hunerî. Yanî eger em terkîzê ser vê çendê nekeyn û em xizmetê ya vî miletî nekeyn, em nabîne miletekê şaristanî yan jî miletekê yê bajêrvanî ku xwe bideyne niyasîn beramber alemekê ku miletê Kurd hemî şiyanê teynd hemî hemî rêka de. Tişên bi vê çendê xizmeta miletê xwe bikin. Ez şanaziyê bi vê çendê dikim wextê ez dibînim ku ez di nav cewekê fenî de bi vî şikilî dijîm. Kak Fehmî, ev peyvene li dev Fehmî Balayî yê hunermend çi mena diden? Jin. Jin dîtina min bingehê komela mirovatiyê ye. Azadî. Azadî hêviya zîndiya ye. Zarok. Zarok paşeroja miletî ye. Kak Fehîm Balayî li dîmahiya vê çavpêketinê em zor spasiya te dikeyn û hêviya me ew e ku herê serkeftî bî di jiyana xwe ya hunerî û di jiyana xwe ya komelayetî de û zor zor spas. Ez jî bi vê çendê spasiya telefizyona Yekgirtin kem, hêvîdar im her dem berdewam bin li ser karê xwe yê hunerî û yê rewşenbîrî û da bişîn pitir xizmeta miletê xwe bikin her kesek ji layê xwe ve da xwe bideyne niyasîn bo van miletê cîhanî ku em jî miletekîn me divêtin şaristanêtî û me divêt rewşenbîrî û bajêrvanî û em jî beref van rêbaza biçîn. Ev kevale derbirînê şindê diket demê li şaşê telefizyonê cîhanî û rojname û govarê cîhanî ku demê miletê Kurd koça giştî berev sinûrê Tirkiya çûyn çawa cendirmê Tirka pêşwaziya vî miletî kir, çawa sîme lê girt û neşiyan bi ser sinûrê wan ve biçin, çawa cendirme şiya wekî jinkeka berî pêhnê li singê wê bidet û wê teamilê digel biket. Biçûkekê zarok yê birsî. Bi vî şikilî xwe dipêlavê tî werdiket û dîsan ew qontaxê tivengê lê bidet. Her wisa sirûşt ke cewekê ru'bê min dayê. Ji ber hindê ku di wî wextê de befr û baran û serma ji rexekî ve û tirsa jendirmê tirka ji rexekî ve bi ser vî miletî dihatin kirin. Ev kevale teban li ser şikleke ke pencer û perde ev menteqe temtîla qiyadata diket bi şiklekê am ku çawa kursîk tiştekê pîroz e li dev her qiyadekê sîraek tête kirin yan hevrikiyek ser hisêba şe'bekî ew şe'b ke munfesil e yan dûr e qaîde ji qiyadê qerarat demê derdikevin di îtarê wê qiyadê de nehêne tetbîqkirin bi şiklekê emelî li ser wê şe'bî yan jî wê qaîdeyî wê şe'bî hay ji van qerarata nebîtin. Ev kevale qebrê şehîdekî ye, ew şehîd ji bo niştîmanê xwe, ke niştîman min teşbîh kiriye bi deykê, kêliyê tû pêkhatî ne memkê deykê, ew memkê şîr dayêne wî şehîdî û mezin kirî, diket wextê zarû, hişyayî xizmeta miletê xwe bike, niştîmanê xwe biket. Ev hespe remzê quwetê ye û quweta wî şehîdî û xebat û kiryarêt wî şehîdî ku piştî mirina wî jî ew xebat her ya berdewam e û her karêt wî sax in û berev jiyan ve diçin. Ev kevale sala 88ê demê karesat serê miletê Kurd hatin, Enfal ji rexekî û Helebçe ji rexekî ku di wî wextî de Amerîka quwettirîn, hêztirîn dewlet bû li alemê. Beramber vî miletî ma rastiyayî û hîç red fi'lek ne peyda bû. Min xerîtê Emrîka kiriye xwîn ku belkî şiya tejî'a hindek herba biketin di menteqê me de, ne şiya çareseriya miletekî wekî yê Kurd biket. Vê çendê miletê Kurd wesa hate hisêbkirin ke miletek xaricî kura erdî ku ev boma jî li ser vê kura erdî rengê teşaumekê dete vî miletî ku bêhêviyatiyek beramber vê alemê. Ev kevale sicnek e ku merahilê sicnê însan tê de bûyne cimcime, digel hindê xwîn eşkence û lêdanê tête berdewam tête rêtin. Miroveke bi nav sal ve çûy fetreka dirêj e zîndanê de ev mirove li ser qeziyeke ser mebadi'êt miletê xwe li ser bîr û bawerêt qeziyeka pîroz hatiye girtin. Çend nav sal ve biçît nik wî wesa diyar e ku mirovekê biçûke hêşta ku paşerojeka geşê heye û hêviyeka di singê wî de. Bînerê têja xuştivî me divî em çavpêketinekê digel. Xetabî Heda Ramadan Yasîn Peymangeha Hunerê Ciwan Peşî Hunerî. Me diviya xişkê em bizanîn ku re'yê te bi vê pêşangehê çi ye? Rastî ma kes hat me li vêrê ve û min lewhê Seydayê Fehmî dîtin gelek tesîr li min kir. Çunku hemî lewhat wî ser yanî nexweşiya miletê Kurd in. Her wisa yanî hêviya emelekê ne mirov wisa diyar bîtin mirov yanî lewhet wî hemiya de hêviya emelî ne û taswîra de beraeta biçîk ya diyar kirî her wisa biçîk delale beraetê ye û gelek lewhet wî diyar gelek baş in û. Em li dîmahiyê spasiya te dikeyn û daxwaza serkeftinê û bi te dikeyn. Spas bi te lejneyên kes. Bînerê têja her wasa me diviyam çavpêketinekê digel. Hêvî Abdullah, Peymangeha Hunerê Ciwan Besê Şîwekarî. Me diviya xişka Hêvî em bizanîn ka reyê te vê pêşangehê çi ye. Her wekî em zanîn hunermend Fehmî Balayî mamostayê hewe li Peymangeha Hunerê Ciwan. Berahîya spasiya televîzyonê girte dikim ku vê çavpêkenê gel me diketin û pîrozbahiya Seydayê Fehmî dikim ku vekirina vê marazê û ya rastî hemî lewhetê Seydayê Fehmî gelek baş bûn yanî hemî ciwan bûn û taybet ewan lewhetê tu ew ê ser miletê nexweşî û mesetê miletê Kurd kirin. Tîmahî em spasiya te dikin. Bînerê têja xuştivî her wasa me diviyam çavpêketinekê digel. Viyan Abbas, Beşê Şiwekarî Peymangeha Hunerê Ciwan. Xişka Viyan me diviyam zanîn ka reyê te kevalê hunermend Fehmî Balayî çi ye û dîtina te bo vê pêşangehê. Xwedê li berahiyê ez pîrozbahiya hunermendê mezin Fehmî Balayî dikem vekirina vê pêşangehê û daxwaza serkeftinê bo dikem. Xwedê wextê yanî wextê ez hatî mecbûr me ev pêşangeha dîtî gelek tesîr li me kir û yanî kevalê tu yanî em bînîn waqeî ne û heqîqî ne yanî gelek diyar dikin yanî bo her kesekê sehketê ku ev lewhe destê hunermendekê mezin hatiye çêkirin destê mamostayekê. Yanî qedirgiran. Em tîma zor spasiya te dikin, daxwaza serkeftinê bo dixwazin. Spasiya televîzyona Yekgirtin dikin, daxwaza serkeftinê bo dixwazin. Bînerê têja xweşivî her wesa me diviya em çavpêketinekê digel hozanvana Kurd Hîvî Berwarî bikeyn her wekî em zanîn hozanvan Hîvî Berwarî hevalbenda hunermendê hêja berketî kak Fehmî Bala ye. Lê em xêrhatina te dikeyn û me diviya em bizanîn ka reyê te vekirina yekemîn pîşangeha hunerî ya hevalbendê te kak Fehmî Balayî çi ye? Pêşiyê spasiya dikem bo vê çavpêkeftinê. Rastî cihê şanazî û serbilindiyê ye ku ez bînim hevalbendê min. Yekemîn pêşangeha hunerî vediket ya taybetî cihê şanaziyê ye bo min ku ez bînim hemî kevalê dibî wekî min baş nêraye û li mal demê çêdike jî ez çim bere xwe demê hemî hizr û bîrê tû derbirîna rastiyê ye ew karesatên bi serê miletê me yê Kurd hatî wekî ew kevalê ser Helepçe û kevalê diyarkirina rolê şehîdî û herwesa diyarkirina û pîrozî û rolê şehîda di Kurdistanê de. Her wesa ev ek yanî gelek karekî giring û ciwan e bo pêşxistina hunerê kurdî. Xîşka Hêvî her wekî em zanîn ku hozan û huner her du di xizmeta miletê de ne û em zanîn ku hozanê te jî diyar in ku tesîra xwe digel ser kevalê hunermend Fehmî Balayî heye. Reyê te çi ye? Belê hindî hozan û huner in her du wekî dibêjin du hevalbendan e. Ew dibêje ji layê xwe yanî xizmeta hunerê biket ez jî ji layê xwe Xizmeta hozanê bikem û milet her du ka bideyne rê û her du bine her du bine revinkek û rekekê bigirin ji bo geşkirina doza miletê me yê Kurd. Li dîmahiya vê çavpêketinê em zor spasiya te dikeyn û daxwazê serkeftinê bi hewe dixwazîn û tu serketî bin jiyana xwe de. Spasiya te û spasiya televîzyona Êgirtê dikem bo vê çavpêketinê. Bînerê hêja biha giran, her wesa me diviya em çavpêketinekê digel. Qutabî Ferec Xalid Mihemed pola yekê Peymangeha Hunerî Ciwan. Pişka hunerî. Bira em diviyan me diviyan bizanîn ka reyê te bi vê pêşangehê çi ye her wekî em zanîn ku mamosteyê hewe Fehmî Balayî hunermendê vê pêşangehê ye. Reya min ew e ku misteqbelê Kurda gelek diyar kirî ku wa jî miletekê ku yanî aştî divêtin yanî serbilindiyayekî divêtin ku di nav cîhanê de. Mahî em spasiya te dikin daxwaza serkeftinê bo te dixwazin. Spas. Gelek sal kenda bêyne rêxweş. Kasetekan secilê hema gem. Erê. ايش دبي ايش بتصور؟